Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, ngeur-eu nuinoeq dawv anr-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ghawqmya pov tsawrhaqzaq aqyawfmaf tanqpuq luf-eu garkawv khoer, aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr nae ir-eu mae. Nuinoeq khoer-aq, aqgeu jeq la? Nuinoeq-aq, yawqha nae noeq-euq hawkhaeq mae. Khoer-aq, mawrlar-eu jeq nae bisheuq ghae-eu jeq, aqyawf-euq nuinoeq-anr tsovzif taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-euq-aq, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Aerkhawf, nawr yaerbof pawnae zaqsiq tsawrganr-anr ya hawsav-eu mae. Nawr aqmyanluf Miqyaer-euq yaerbof gui-awr dzardziv dziv nar-aq, nawr Kali lof-aer noeq-eu nuinoeq anrlar-eu mae. Nawr daefzir gharduq, ghaqler-eu gharduq, hawr-eu bawle zale-eu gharduq laeqhmq luf-eu mae. Aqjox-aer law khawfni, nawq-euq hawkhaeq khawf aryaer huiq-eu mae. Maqmuiq-eu nuinoeq taef-aer anr-eu jawrkhanq-anr jawr nar-aq, nawq-anr nuinoeq maqngeur-eu jeq taef-aer binoeq-eu mae. Nawr nar-eu gawr-eu nuinoeq, irshaq shaq-eu nuinoeq, ghaq baq-eu nuinoeq, hawr-eu coqdzae-euq nuinoeq anr-eu jawrkhanq-anr jawr nar-aq, nawq-eu daefzir-anr deuqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-aq, yawqha nae yamawr-awr yagaq-eu jeq hawr-eu dawqpae jawr-eu deuq nae nuinoeq-anr bidawv anrluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr pyeufluf-eu teu-aq, mirnuikhof nawqnae zalaf-euq jeq-anr nae ir-eu mae. Nawq-eu jawrkhanq-anr nae lar-euq nawqnae yagaq-euq jeq khoer, nawq-anr teulof-aer binoeq-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw ghaq bif-eu aqyuif aqnyir deuq-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Khoer-aq, aqmyanluf saflar paw yaerdawq pawnae bi lavpar-eu jeq mae. Aqdui nae gui-euq yaerbof uqdzan-anr aertaq-euq khoer-aq, aqdui-euq mawrdo Miqyaer-anr daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Nawq-eu nuinoeq nuima ya lavpar-eu mae. Nawq-eu nuinoeq yawoer-anr Miqyaer-euq yaerdawq nae yabi danle-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer lof-aer nuinoeq bi lavpar-eu jeq mae. Khoernar-aq, nawr yawqhar yawqha heulof-aer siqlar-eu mae. Nawr yawqha-euq nuinoeq lof-aer maqpar mr-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awr nae nawq-eu nuinoeq-anr bi lavpar-eu mae. Teumirnae nawq-eu nuinoeq parlar-eu mae. Parlar-eu jeq-aq, byan duidui-eu Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr yawdaef daefnya lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu nuinoeq Miqyaer naeq-aer tsaq-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae ngamaf-anr tsaq-eu nuima bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu nuinoeq-aq, nawq-eu dawq naeq-aer tsaq-eu ma. Ngamaf mirtsaq noeq-eu lof-aer maqnoeq. Ngamaf-eu nuinoeq aqmyanluf parlar luf-eu ma. Ngamaf muiq-eu jeq, ghaqler-eu jeq, hawr-eu pyeufler nya-eu jeq taef-aer noeq-eu ma. Ngamaf byan duidui-eu Miqyaer nuima tsaq-eu gar yawdaef daefnya ni nuinoeq bi lavpar-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf-eu nuinoeq-aq, Miqyaer naeq-aer tsaq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, muiq-eu nuinoeq hawr-eu tsaq-eu nuinoeq jeq taef-aer dawv anr-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui yawdaef daef-eu-aq, aqdui-euq jawrkhanq-aq aryaer huiqdui dui-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, khoergar aqdui-anr maqtsaq-eu nuinoeq ghawqmyav jeq dawv anr laf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yacir-eu mae. Aerkhawf, aqdui daefpov daefpar ghaq-euq nar-aq, aqdui-aq tsaq-awr dawr-eu nuinoeq za-euq ma laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, muiq-eu nuinoeq hawr-eu ghaqler-eu nuinoeq, yawmuiq jawrshar dov-eu nuinoeq hawr-eu ghaqkhav-eu nuinoeq taef-aer anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae lar-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae nuima ya lavpar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.